Set, di dalam sistem pemerintah Indonesia uroe nyoe, jadi perangkat pelaksana pemerintahan di Aceh nyan, mulai dari gubernur sampai ke keuchik, sampai ke dusun, nyan awaknyan dikontrol abéh. Soe mantong nyang melanggar dengan sistem awaknyan, nyan dianggap makar ikheun. Peulom meunyoe ka beuet beudé. Peulom meunyoe ka sistem jih dianggap meruntuhkan wibawa pemerintah Indonesia, ibu. Peulom ya peuék bendera GAM, ya peuék bendera Aceh. Ah, nyoe menghina pemerintah Indonesia, ibu. Tetapi di dalam konteks Indonesia pajan, Aceh pajan. Jadi, meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh, meunyoe geutanyoe peujuang Aceh, urusan ngon awaknyan teubeutôi jih. Lagée lôn kheun sabe, awaknyan kan pancuri tamong lam rumoh. Ah, tikoh tamong lam rumoh, urusan ngon rumoh tanyoe. Cuman hak pakon han jeuet tapeuteubiet, karena keukuatan geutanyoe hana lé. Peulom dalam situasi meuseujih ka sangat leumoh ureuëng Aceh uroe nyoe dengan berbagai propaganda yang dilakukan untuk melemahkan mentalitas, mental ureuëng Aceh, akhlak ureuëng Aceh, kesetiaan ureuëng Aceh, sampai kekuatan ureuëng Aceh hana lé. Watée ikoh beudé baroesa. Nyan leumoh ureuëng Aceh banmandum. Sehingga peue nyang i Jakarta nyan hana teuh, ipeudeuh jih ikhém atau geumbira, peue nyang ikhém. Uroe nyoe meuáh, meuáh tapeugah. Kejadian Pilpres baroesa, tanggal 14 Februari 2024, yang terjadi pemilihan caleg, nyoe ukeue nyoe akan terjadi 27 November akhé thon, pilkada. Mulai piléh gubernur jih, sampai bupati jih, wali kota dan seterusnya. Jadi, peue nyang dikheun lé Jakarta ketika terjadi keberhasilan pesta demokrasi awaknyan? Nyoe saboh kebanggaan bagi awaknyan, dianggap bahwa 5 thon ukeue nyoe mantong kekal Indonesia di Aceh. Nyoe nyang harôh neupeugét perbandingan, Teungku Offset. Jadi ketika kekuatan awaknyan jeuet dilakée legitimasi dari bangsa Aceh setiap 5 thon tiga, nyoe beujeuet keu catatan bagi para pejuang Aceh. Bék tameuhujah geutanyoe nyang sifeuet jih tapeudeupat lagée ata lôn peugah bunoe. Lôn kan lôn peugah nyan kan sebagian daripada ureuëng hana muphom lé pakon nyang geukheun sistem Belanda watée dijajah Jakarta nyan, watée dijajah Jawa, 350 thon nyan, hana ureuëng Jawa nyang jeuet meulawan. Pakon? Karena ka ipeutamong meunan cit uroe nyoe di Aceh kan. Di Aceh kan hana lé ureuëng meulawan uroe nyoe. Soe nyang meulawan? Hana kan? Tapi i Papua walaupun hana ithok luwa nyang boh ipeutamong lam koteka, maté meulawan awaknyan. Mantong beureutoh beudé deh, mantong imupoh-mupoh karena ipeutheun tanoh ie, ipeutheun marwah, ipeutheun agama, walaupun kon ureuëng Islam. Ha, jadi uroe nyoe beujeuet keu catatan bagi geutanyoe, di samping memang visi dan misinya memang lumpoe, ya. Nyan mission and vision bahasa Inggris. Visi dan misinya bahasa Belanda. Lumpoe bahasa geutanyoe. Karena na harapan lagée geuba lé Teungku Syeki. Meulumpoe nyan ka harapan dan ukeue kan. Jadi ketika bangsa Aceh uroe nyoe hana geuteuoh kiban, peue kheun, perbandingan-perbandingan nyang keujadian uroe nyoe di Aceh, maka uroe nyoe ureuëng Aceh merasa bangga jeuet keu bupati jih, keu bahasa kasar keu lamiet jih, keu ureuëng suruh-suruhan jih, nyoe kheun wali lagée iték iparoh nah, nyoe kheun wali, Teungku Hasan. Gagalak ai. Ka jeuet keu, peue kheun, wali pernah geupeuteubiet kalimat binatang peliharaan jih. Teuma hana geukheun keu ureuëng banmandum. Jadi, uroe nyoe watée tadiskusi peue solusi nyang terbaik bagi ureuëng Aceh uroe nyoe. Maka peue mantong lagée lôn peugah beuklam, meunyoe memang di samping rumoh geutanyoe atau di samping keudè geutanyoe na keudè Cina diteut bui pajoh bui, geutanyoe bék tajak keunan, bah pajoh bui keudroe. Meubèe bacut taminah lé saat dan dang lheueh teut bui. Meunan lah kira-kira watée pilkada nyan. Kon beumakna tajak peugah bék kapeugah pilkada kon. Hana ta ikut serta geutanyoe. Ma meunyoe na uroe nyoe ureuëng Aceh jak daftar lom, peue ikheun watée trok Jakarta, watée ka jeuet keu bupati, watée jeuet keu gubernur, watée jeuet keu wali kota. Ikheun lé Jakarta, oh ma nyan ureuëng lôn. Idong mancung-mancung, ikée mantong muka bulat, idong pesek, mantong ipatéh haba lôn. Nyan ikheun lé awak Jawa. Kok that gagah-gagah awak Aceh nyan, lagée awak India. Ha? Kuméh ubé-ubé raya, janggot brewok ubé-ubé raya lom. Ha? Tapi ipatéh haba lôn. Ikeunoe jak seumah lôn. Ha, nyan atra jih watée kucok hana ilawan lom, geutat bangai. Nyan lah até Jawa. Watée trok Jakarta lagée nyoe kaméng congek, kaméng meusangak-sangak lagée ureuëng mita kaméng mita kecap tadi. Bangga lom, trok jai-jai. Barokah hana, barokah meuturi tamah jai-jai. Ha, trok keudeh, sisat bak jalan lom, kecuali ipeuleumah lé awak Grab. Nyoe na geupike tanyoe bahwa geutanyoe nyoe ka ipeubangai, ka dipeubangai, kon bangai beuh, ka dipeubangai dan ka tundok dan patuh. Taseumbayang keu barat, watée peurintah keu timu. Nyan kheun droe wali. Jadi uroe nyoe, peue nyang harôh tapeugét evaluasi terhadap harkat dan martabat termasuk sovereign state of Aceh di Aceh. Solusi jih hanya saboh. Peukong keulai huköm Aceh dan peukong keulai harkat dan martabat bansa Aceh. Laén hana cara. Dan beukong jamaah. Peue jamaah? Kon jamaah partai lokal, kon jamaah pilkada, kon jamaah partai nasional. Bék jak peubloe po Aceh demi kepentingan peuet ian. Bék. Ka peuet goe sapoe duek bak DPR RI, peue teuma na kontribusi jih terhadap Aceh? Hana. Cuma ipeudubai-peudubai geuliet pruet jih na. Dipeupunoe pruet di, dipeupunoe. Oke, oke. Jadi nyan peue strategi droen ketika memang tanyoe hana tapakék lé meuteuk penjajahan apa kheun sistem ata Indonesia. Peue kira-kira strategi Bang Athaillah untuk tapeugét sistem droe tanyoe dan peue kira-kira tawaran sistem jih, monarki kah, khilafah kah, atau termasuk peue bak ikut kira-kira? Pilkada, termasuk bak ikut pilkada. Oh, dan ketika pilkada hana tacoblos, seandai jih meuseu ketika pilkada tidak dicoblos, maka pusat ataupun pemerintah dari Republik Indonesia nyan mem-PJ-kan gubernur dari Jawa karena tidak terlibat ureuëng Aceh, nyan kira-kira peu kheueh nyan leubeh gét daripada tidak mencoblos bunoe? Karena otomatis Jawa menang. Peue rayeuk mudarat atau rayeuk manfaat, meunan maksud jih. Peue rayeuk mudarat, peue rayeuk manfaat. Karena otomatis ketika tidak mencoblos, semua boikot, maka gubernur di Aceh itu pasti ditunjuk oleh presiden. Nyan pasti. Kira-kira kiban, Bang Athaillah? Oke, nyang meunan jih. Jadi beuna tanya jawab lah segera. Lanjut Teungku Peuleudôn, 2 menit sapo tanya jawab, semoga beuteujawab cit ata non blok keunoe. Oke, lanjut. Jeuet göt jroh, terima kasih Teungku Opposite. Jadi lôn jaweueb lé meukara dasar nanggroe Aceh. Aceh nyoe hanjeuet lé tarobah. Tanyoe kan ureuëng seutôt rot indatu, arti jih syariat Islam, huköm Allah nyan hanjeuet lé ditawar-menawar, hana istilah jih kompromis deungon beurangkasoe mantong bansa Aceh ataupun pemilik Aceh ukeue. Karena geutanyoe nyoe ikheun established state. Jadi pedoman wali Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro geupedoman deungon seutôt rot indatu, arti jih nanggroe nyang kana, nyang geukheun established state bahasa Inggris, meunyoe ba geukheun successor state nyan nanggroe Seunambong, huköm ka jeulaih, neupeue ka jeulaih. Uroe nyoe nyang hana, nyang geutanyoe beujuang adalah picrok tikoh ngon pancuri lam rumoh. Rumoh na, neupeue na, aturan na, neupeue na, nyan saboh. Oke kan? Nyan hana dawa. Tanyoe hanjeuet lé tarobah Aceh nyan. Oh, menyangkut dengan bendera, enteuk tadiskusi perkara bendera. Lôn pi payah tadiskusi uroe nyoe bendera. Contoh kan, apabila bendera GAM bintang buleuen nyan dia na garéh putéh itam, uroe nyoe diperjuangkan untuk jeuet keu bendera dari bendera negara, dikhianati lom bendera mantong ka na rencana untuk dikhianati. Dari bendera negara Aceh beujeuet keu negara, bendera provinsi. Nyoe na ipeugét evaluasi lé bansa Aceh, lé awak PA keudroe dan lé awak para peujuang mantan komandan GAM nyang uroe nyoe bernaung di dalam KPA ataupun PA. Seubeutôi jih nyan kan dikhianati nilai-nilai kenegaraan Aceh, bendera negara Aceh nyang ka lheueh geupeugah lé wali untuk dijadikan bendera provinsi. Nyoe kan penghinaan terhadap simbol negara kan? Karena bendera nyan simbol negara sebetulnya. Nyoe pakon memang na rahasia Allah sehingga sampai uroe nyoe di calling down. Oh, kesimpulan jih bendera Aceh uroe nyoe adalah bendera negara. Ingin diupayakan oleh PA yang cukup ngotot perkara bendera, ingin dijadikan bendera provinsi. Nyoe kan penghinaan terhadap nilai-nilai dan simbol negara Aceh. Nyan urusan laén, walaupun meunyoe kana di calling down. Seubeutôi jih enteuk jeuet tapeuteupat perkara bendera nyan. Meunyoe bendera kesultanan awai kon lagée ata wali peugét, nyan masalah diskusi enteuk kiban ho arah jih. Maka uroe nyoe kan nyang geutanyong lé Teungku Opposite bunoe, apabila geutanyoe peu kheueh hana tapeureumeun atau boikot pemilu atau golput, akan dipeuduek PJ. Leubeh gét meunurot lôn, pakon? Sabab peue ikheun lé dunia internasional. Nyoe nyang positif jih, untuk tapeugah negatif jih. Nyang positif jih ka tapeudeuh bak dunia internasional lagée sistem pembubaran Uni Soviet yang dilakukan oleh 15 boh negara yang ditinggai bajée, hai tim kerja saban lé ngon Uni Soviet. Sehingga bubarlah tinggai Rusia uroe nyoe. Di dalam jih termasuk 15 boh nanggroe pecah nyan. Slovenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, dan seterusnya. Oke? Peue dikheun lé donya ketika bansa Aceh dipeuduek bajée, hana lé DPR RI, hana lé DPR, DPD, hana lé di Jakarta perwakilan Aceh, di dalam pih hana lé, ipeuduek Jawa meumadum di Aceh nyan. Leubeh gét bahwa tapeudeuh bak donya internasional bahwa ureuëng Aceh nyoe ka memiliki identitas droe keudroe, hana lé dikeureuja saban deungon sistem Indonesia, yaitu penjajah Indonesia atau neokolonialisme Indonesia. Oke, leubeh gét karena tapeudeuh bak donya bahwa ureuëng Aceh nyan hana pungo keu pangkat, hana pungo keu lamiet Jawa bahasa. Kamoe meunan cit lagée nyan indatu geutanyoe, hana tom geukeureuja saban ngon Belanda. Sekalipun Belanda pernah dikuasai Aceh nyan. Meunyoe hana bukti, terbukti bahwa Aceh pernah dikuasai oleh Belanda. Contoh jih peugah Geulitak Apui dari Belanda kan? Kan jalan dipeugah oleh Belanda. General resources yang lain-lain, penemuan-penemuan nyoe kan mamudin jipeugah lé Belanda. Walaupun na terjadi perlawanan, peperangan yang dilakukan oleh Indatu. Oke, Teungku, obrolan nyan ka kuat that jawaban droe. Jadi kan poin jih meunoe, apapun yang tacerita jih, garis dasar geutanyoe sebagai pejuang tetap hukum Aceh. Garis dasar tanyoe sebagai pejuang tetap konstitusi Aceh. Garis dasar geutanyoe pejuang, geutanyoe bék meucampu-campu ngon dalam tong ék nyan nyoe kheun lôn. Karena hana solusi 78 thon. Nyoe contoh lôn peugah, nyoe kan referensi beuh, reference bahasa Inggris, referensi bahasa Belanda. Pembuktian nyang ka lheueh keujadian, bék tapeugah ukeue lé, sabab tanyoe kan ahli nujum nyoe. Dari Abu Daud Beureueh, gubernur militer Aceh pertama, hingga baroesa soe, si Nova, wah, hana tahitung PJ lah tanyoe. Oke? Nyan ureuëng Aceh, ureuëng carang-carang mandum, intelektual, ulama, apa kheun, Teungku Abdul, apa kheun, Teungku Ali Hasyimi, Muzakir Walad, Hadi Taib, diplomat geuh nyan, duta besar di Perancis, najeuet limong boh bahasa, Ibrahim Hasan. Pokok jih secara kualitas, kon kuantitas ya, secara kualitas, ureuëng nyan intelektual dan spiritual. Luar biasa ketokohan ureuëng Aceh. Karena memang geuh nyan jeuet keu lamiet Jawa, han jeuet keu peugah sapeue. Karena hana kuasa. Karena hierarki kekuasaan jih di Jakarta. Maka hana alasan bagi pejuang Aceh uroe nyoe jak jampu-jampu urusan ngon sistem penjajah. Nyan meunyoe lôn secara pribadi, cara lôn teumike, han jeuet. Meutapeugah haba han jeuet lé ngon awaknyan. Peulom tajak ikot pemilu, wang kongkon. Lagée bunoe cerita Cina itot bui. Peue urusan tanyoe ngon Cina itot bui? Oh, peukara kai gleng rumoh atau keudè bak samping tanyoe, nyan memang han jeuet tausé lé keudè jih, karena tanyoe na masalah. Tapi ketika singoh ka teudak nanggroe dan keudè-keudè Cina payah tabongkar jih bak iduek inan. Sah-sah mantong kan? Oh, jadi persoalan jih uroe nyoe, bék na meusilik-silik, nyan cerita lôn peugah. Pakon bukti jih, pakon jeuet dipeugah lé Uni Soviet nyan super power bah. Pakon uroe nyoe Uni Soviet runtuh? Karena ketegasan bangsa-bangsa yang ingin merdeka dari Uni Soviet. Meunan cit Yugoslavia. Yugoslavia nyan limong boh nanggroe yang dibentuk na fakta integritas lom, yang dipeugah lé Tito Salvesen, presiden pertama Yugoslavia. Dalam fakta integritas pembentukan Yugoslavia, na limong boh nanggroe nyan. Kroasia, Serbia, Montenegro, Kosovo, ha? Oleh nyan, Bosnia Herzegovina, nyan uroe nyoe pakon ka bubar? Karena memang keinginan bangsanya hana lé ikot jampu. Uroe nyoe di bijéh Aceh, di lamiet Aceh, geupubloe leumo-leumo, mutang péng-péng beujeuet keu lamiet. Meunan cita-cita. Man na utak apa hana? Nyoe kan ka gasan dah peugah nyoe. Ilôn han jeuet lôn peugah haba meusilik-silik hana mangat, hana istilah hana mangat. Meunyoe peujuang hana istilah hana mangat. Meunyoe aneuk teupie kureueng aja paih koh takue, meunan lah kira-kira. Kan? Pakon ureuëng Aceh pribadi ka, oke, beuna nyang sanggah lakée mah. Oke. Ha. Nyang meunan jih, interupsi itu geupiôh lé ulôn. Tapi bék panyang-panyang that, nyang sanggah nyan bék panyang-panyang that, jeuet sambung kepada ulôn. Oke, lanjut. Syeki, muphom that. Berarti nyoe pandangan Teungku Fadlun peugah bunoe meunyoe tingkat dari ureuëng-ureuëng nyang awai nyang ka lupa, nyang cukup muphom bagian-bagian lagée nyan mantong ék dikuasai lé peue nama jih, lé Indonesia. Indonesia. Berarti pandangan jih sang golput leubeh mudah untuk dikalon di dunia luar. Meunan, menurut Teungku Fadlun, kiban? Nyan ka pasti adoe lah, karena kan konsekuensi antara putéh ngon itam, jih han jeuet itam tapeugah putéh, putéh tapeugah itam, atau tapeugah abu-abu. Putéh-putéh. Itam-itam. Oke, berarti perjuangan. Nyang geukheun nyan oportunis, lôn tamah bacut. Karena mungkin adoe nyoe kureueng ileumé perjuangan. Dalam perjuangan jih lagée tentera, mati atau membunuh atau dibunuh. Nyan kan tugas tentera. Meunyoe droe hana kabunoh jih, poh kah? Ya. Meunan lah kira-kira, lakée mah. Goyang lôn bunoe kan karena pandangan Syeki. Ya, jadi, meunoe nyoe ka neupeugah lagée nyan, berarti ka leubeh menguat bahwa emang golput nyan solusi terakhir, berarti hana solusi setelah jih jeuet beutakendalikan beuna cagub dari ureuëng Aceh hana cerita lé berarti. Hana, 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 hana. Lakée mah adoe nyoe keu lôn koh laju. Nyoe maaf kupeugah. 78 thon, profesor doktor nyang dari Abu Dhabi, nyang ulama rayeuk, pudam lé macam-macam, hana ipukek leubo lé Jawa nyan. Padahai Jawa nyan awai ipukek leubo lé Belanda. Nya ka, maka jih bunoe kan lôn tanyong peue kadang na roh ureuëng droe untuk neuwoe mengarah, berarti nya tingkat Sejarah mantong. Hana, hana, ilôn kan lakèe meu'ah doh, hana. Watèe tameusumpah tanyoe kon ngon Jawa nyan, tameusumpah ngon Tuhan. Watèe tapeudupat nanggroe nyan pih kon ngon ceurapée bulu nyan. Nyan ureueng-ureueng nyang ka jeuet keu lamiet nyan nyang payah peugleh nyan. Oke, Teungku Rian, iro kaseb. Iro Teungku Rian kaseb nyan. Nyang ka teujaweueb ata droen peugah, bèk peuhami droen sabe. Nyoe na Teungku Opposite keuneuk interaksi ngon Teungku Fadlun. Lanjut. Oke, jadi berarti solusi jih adalah golput dari pemaparan Bang Agam Bataillah. Memang pandangan lôn nyoe agak berbeda, Bang, beuh. Ya, karena memang uroe nyoe, karena memang Ilôn hana lôn pakai kalimat golput bak lôn. Karena lôn ureueng po Aceh, peue urusan golput? Ureueng golput nyan ureueng nyang ikut campur ngon urusan sistem Indonesia. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah doh. Ilôn, oke, lakèe meu'ah. Lôn sarankan untuk golput, keu meunan? Oh, no, no. Bansa Aceh hana golput, nyan tikoh pancuri, peue urusan golput nyan? Yue alet mai. Oke, jadi peue cit? Peue cit solusi jih, Bang? Hana, hana tanyoe kon kalimat golput, hanyoe hanjeuet nyoe, nyoe terkontaminasi kalimat ureueng droeneuh. Oke, seandai jih na pilkada ukeue, peue kira-kira keputusan jih? Deungö lé, deungö. Bèk salah kalimat awak droeneuh. Peujuang nyan hana jak peugah golput ini. Peujuang hana jak peugah golput. Ureueng po rumoh hana jak peudupat tikoh. Nyan ka beutôi, Bang, peujuang. Nyan tajameun, Bang. Tapi cerita uroe nyoe, fakta uroe nyoe, 2024, bèk ceurita lé peujuang. Karena mekanisme nyang uroe nyoe, kan solusi nyang untuk uroe nyoe, kan. Uroe nyoe seandai jih pilkada terjadi yang memang real, fakta, peue nyang harus cok sikap lé bansa Aceh nyoe meunurot droen? Nyan dilakèe peue kheun solusi. Hai, ka bunoe lôn peugah, hai, peue kheun Cina di sie bui, panggang bui. Kon langsung ju, Bang. Kon kadang tu dari padub-padub droe lam room hana paham bahasa-bahasa yang memang peue kheun, nyan, peue kheun pakek-pakek, ya, agian hana paham. Langsung ju, Bang, peue kira-kira? Seandai jih pilkada terjadi ke depan, kira-kira peue sikap yang harus dicok lé ureueng tanyoe mandum? Hai, peue urusan tanyoe nyang kon pilkada ureueng Aceh, kan pilkada Indonesia, kan meunyoe droeneuh ureueng Indonesia ikut pilkada, meunyoe droeneuh ureueng Aceh hana urusan. Oke, berarti golput. Oke, berarti ka jelas nyan golput. Berarti tanyoe hana taikot, berarti golput. Ka jelas. Hai, adoe meutuah, adoe. Adoe. Keumieng lé, bah lôn jelaskan nyoe. Halo, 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 halo. Hana cerita golput bak bansa Aceh. Cerita golput nyan bak ureueng Indonesia. Kon tanyoe hana terlibat. Tapi golput kon bèk neupakai kata golput, hana urusan tanyoe ngon pilkada Indonesia nyan. Lagèe iya, Cina arti golput golongan putih, golongan putih, golput nan golongan putih. Kon nyan, kon payah nomor nol. Ai, nyoe tiga makung nyoe tapeugah. Mungkin keruh suasana karena kata-kata lôn meunoe golput. Jadi meunoe maksud Teungku Fataillah, Teungku Agam Ataullah, bahwa bèk takheun golput iban cit nyoe tanyong lé ureueng gampông, nyoe tanyoe soe tapiléh, kiban tajaweueb nyan maksud jih Teungku Fadlullah. Piléh, meunyoe troe u blang, neujak u blang. Meunyoe troe bak u, neuék u. Meunyoe troe peue kheun, pat peubuet neuh. Urusan tanyoe. Tanyoe hana memilih. Golput nyan, deungoe adoe, adoe, adoe. Maksudnya tanyoe hana memilih, Mak. Ka beutôi, maksud droen berarti tanyoe tidak terlibat dalam pemilihan untuk menyukseskan. Alah, sinyoe. Hai, pakai sikula lé. Golput nyan dipeurunoe bak ileumèe Indonesia nyan dilindungi oleh undang-undang kampung. Deungoe peugah lé. Lôn balik, lôn balik keu droen, ya. Pertanyaan jih, pernyataan lôn balik keu droen. Nyoe emang hana terlibat dalam pemilu peue nan jih? Selain bahasa Aceh peue nan atau bahasa Indonesia? Geutanyoe bahasa Aceh jih hana urusan sapeue. Peue Ah, hana urusan ngon golput sama peue han? Golput nyan golongan putih yang dilindungi oleh undang-undang sipa-i. Nyan droeneuh ka meujampu-jampu. Pakon hana deungoe lé. Beutôi, ketika tanyoe hana terlibat dalam pemungutan suara untuk menguatkan demokrasi, nyan nan jih golput. Nah, cerita demokrasi lah itu. Beutôi, kan? Jadi, nyan solusi, Bang, maksud lôn. Kata-kata golput kan lôn mulai bunoe. Jadi, berhubung jeuet keu keruh suasana, berarti hana terlibat dalam pemilu kiban lé. Nyoe peue lôn nyang bangai, peue kiban lé, oh. Peue lôn sakét, oh. Nyoe tanyoe hana terlibat. Ketika na pencoblosan hana tajak, han tauroh buet droe nyoe, tajak u blang, tajak u blang ju. Nyan kira-kira peue kan? Peue lôn nyang bangai? Bunoe, bunoe, bunoe. Dari bahasa nyoe golput. Oke, oke, oke. Oke, lôn netralisir lé. Lôn netralisir. Teungku Offset piôh, Teungku Richard piôh, aci peue pandangan Teungku Non Blok lé, sigoe treuk. Ah, instruksi bacut. Bèk bahas lé dasar, makna bèk bahas lé dasar, bèk bahas golput, bèk bahas gantoe peumimpin di Aceh. Sistem nyang harôh tapok. Nyan keuh sistem people power. Nyang harôh tagrak. Cuman kon lagèe tapeugah, beutôi sistem harôh tapok. Cuman kon na mekanisme, na tagrak sigohlom pilkada. Beutôi, mandum tanyoe tateupeue sistem harôh tapok. Nyoe tanyoe masa perjuangan tanyoe beutôi. Kon nyan permasalahan. Hana peureulée raun keu sejarah. Karena nyan memang ka jiteupeue tanyoe harus geunaréh. Beutôi, lôn sepakat. Ha, tapi secara akademisi lôn kukalon solusi nyang konkret nyang uroe nyoe. Ha, peue meuseu? Oh, meuseu solusi, maka jih bunoe ketika dipeugah meuseu tanyoe, oh, biarkan aja meuseu awak Jawa lagée Bang Atailah peugah yang memangku jabatan di dalam daerah, ketika tanyoe meuseu hana tapiléh meusidroe, meuseu ipeutron gubernur dari Jawa, ipeutron bupati dari Jawa, mandum dari Jawa, di-PJ-kan dari Jawa, maka nyan keadaan leubeh parah, bahkan kontradiksi. Betul, bèk panyang. Kontradiksi. Meunoe, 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 meunoe mantong. Meunoe mantong. Kontradiksi ngon people power. Lôn peusingkat bacut. Neudeungoe ilée. Lôn peusingkat bacut. Gerakan nyang tagerak nyoe kon panggong-panggong politik awak nyan dapok. Oke, cara partai bèk na lé di Aceh. Nyan nyang harôh tagerak jinoe. Dapok jih kiban? Ah, maka jih ngon people power, sistem tu ada perlu. Oke, ma people power meuseu na pilkada ukeue kiban people power? Kali tapeugah meunoe taduek bak kongres, inan tarok kabinet droe tu nyang boleh tapeugah. Soe tapeuduek pemimpin, soe tapeuduek pemimpin daerah, tarok mandum. Kon lewat sistem pemilihan demokrasi nyan di Aceh. Pane na jeuet nyan peupaké bansa nyan sistem nyan. Meunyoe tagantoe pemimpin, apabila partai nyan mantong udeb di Aceh, saban cit. Oke, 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 oke. Oke, aci mandum seungab. Seungab mandum. Jadi nyang peureulée tapeukuat nyang maksud Teungku Fadlun dan maksud ureuëng droe padai saban. Nyang ingin tacapaikan uroe nyoe kiban cara solusi jih beuna saboh gerakan. Nyang gerakan jih untuk tahentikan sistem-sistem Indonesia nyang hana bermanfaat untuk kepentingan bansa Aceh. Cara jih lewat kekuatan rakyat saboh, lewat sistem negara di pengasingan saboh, lewat diplomat-diplomat tangguh di luar nanggroe, dan kemudian geutanyoe ketika na terjadi cit pilkada nyan, maka sigohlom terjadi pilkada nyan, geutanyoe ka lheueh tapeugah bunoe harôh tagerakkan kekuatan rakyat. Ijih nyan, nyang kemudian ketika nyan na cit, nyan memang nyan Aceh nyan Indonesia ipeugot di awak nyan. Jadi mandum teutap ijalankan di awak nyan nyan. Cuman deungon na ijalankan di awak nyan, nyoe maksud Teungku Fadlun. Maka geutanyoe mungkin leubeh rayeuk perlawanan lom. Ha, peu kheueh nyan pola meunan itamong lam pikeran ureuëng droeneuh? Meunyoe itamong, berarti dukong pola meunan. Meunyoe hana itamong, nyan kheun diskusi. Iroh hak untuk mengeluarkan pandangan dan pendapat. Nyan maksud jih. Oke? Nyan kembali bak diskusi lom. Kiban keuneuk opposite. Lanjut. Maka jih, Syeki, nyang keuneuk lôn peugah adalah, meuseu seandai jih, meuseu nyoe opsi dari Bang Atailah peugah tanyoe tidak terlibat ketika na pilkada ukeue. Nyoe seandai jih meuseu kongres hana tercapai lom. Oke lah, meuseu kongres ka tercapai sebelum pilkada, mungkin jeuet tasuson lam kongres peue nyang akan terjadi ke depan, soe nyang akan tapiléh, peue kira-kira peue nyang harus nyan, mungkin oke lah, karena saboh, peue kheun, saboh solusi, saboh jawaban. Tapi nyoe seandai jih nyoe, seandai jih kongres belum, peue kheun, pilkada akan terjadi sebelum kongres, terjadi setelah pilkada. Pilkada jadeh, pilkada jadeh, sampai peugah hana jadeh, jadeh pilkada. Pilkada jadeh. Nah, dan Bang Atailah peugah solusi tanyoe jangan terlibat karena tanyoe pakai ideologi meuseu Aceh Merdeka. Oke lah, oke. Jadi, iroh bèk neuwet lé, Teungku Polsek. Ho neuh, ho neuh. Bèk neuwet lé, nyang pilkada nyan jadeh, hana tapiléh droe jadeh, tapiléh jadeh. Nyan peureulèe peugah. Oke. Oh, tapi ketika meuseu jadeh dan hana tapiléh, nyan leubeh parah keadaan uroe nyoe. Karena pokok Jawa langsung yang pimpin tanyoe, baik dari keuchik ataupun dari tinggai gerakan kekuatan rakyat, pitem peuhan. Ini nyang mantong. Hana tem ka hancô tu mandum. Kai memang kecok. Maka jih justru nyoe bertentangan. Bertentangan ngon revolusi tanyoe. Meunyoe tanyoe peugah revolusi untuk merubah sistem, tapi di sisi lain tanyoe tapeugah apa? Biarkan pilkada urusan awaknyan, bahkan bah soe-soe mantong jeuet gubernur. Berarti bertentangan, sangat bertentangan. Karena bunoe tujuan pun revolusi untuk merubah. Bunoe, bunoe. Deungoe lôn lé, deungoe lôn lé. Nyang tamaksud revolusi ijih na proses revolusi nyan. Nyang tujuan revolusi adalah revolusi total. Itu menyatakan sikap bansa Aceh hana jak teurimong lé nyan sistem Indonesia nyan karena ka zalim. Barangkasoe piléh gubernur tetap zalim. Kemudian tetap zalim. Bahwa dia harus menyatakan dalam revolusi self determination kan, menentukan sikap, Aceh nyoe berdiri sendiri. Tinggai uroe nyoe kekuatan rakyat nyoe na peue hana, kemudian nyan na peue hana. Masalah pilkada nyan tetap berjalan, tetap berjalan. Masalah singoh na awak droe atau awak Aceh nyang duek jeuet keu gubernur atau hana, nyan tetap berjalan. Nyang tafokus nyoe adalah revolusi nyoe. Iji meunan iji. Hana payah lé tadebat peue nyan, peue keu jalan hana jalan, teuntèe nyang droen peugah saboh sisi beutôi, leubeh bahaya, leubeh. Dalam konteks peubibeuh nanggroe nyoe, geutanyoe kan harus na ilèe kan strategi kan. Di dalam strategi nyan kan na agenda. Di dalam agenda nyan kan na konsep. Oleh konsep nyan na tujuan. Oleh target jih peue. Jadi nyoe kan tidak lheueh tabalot nyan na sistem kheun manajemen. Jadi keu lé amatiran uroe nyoe, bèk teutan treuk lheueh muprang hana tatujan habéh prang, ureueng maté laju, óh lheueh nyan deuk keudroe, ikai jamoe, aneuk ipai rumoh ngon aneuk miet maté, i luwa nanggroe mita péng keudroe, ipeuleu-leu péng, nyan ibloe lampôh sawét, lampôh kupi, nyan keu lagèe nyan beujuang. Jadi tanyoe lagèe bunoe na geupeugah lé Walid lé, bak salah bunoe Teungku Admiral, bak salah lôn. Pakiban Afghanistan ipicrok negara superpower Amerika. Pakiban Afghanistan, pejuang Taliban Afghanistan dipicrok superpower Uni Soviet. Nyoe kan dua saboh contoh nyang beujeuet geupeujak lé ureueng Aceh, teumasuk droeneuh Teungku Syeki uroe nyoe payah beuleu neubuka buku teuntang perjuangan Taliban diuse Amerika sehingga Amerika ikubah budé-budé, ikubah peusawat, ikubah péng-péng inan. Nyoe kan na faktor X seubeutôi jih nyang hanjeuet tapeugah bak Komal nyoe. Ka? Jadi uroe nyoe bansa Aceh, nyang peunteng ilèe seumangat nyan nyang geukheun, pakon sampai tapeugah seumangat dan istiqamah. Seumangat arti jih nyan udép geutanyoe nyoe bèk lagèe maté suri geukheun na. Hidup segan mati tak mau. Tabeurjuang atau hana neubeujuang, ureueng droeneuh maté. Soe göt uroe nyoe maté lagèe manok keuneuk taeun daripada maté neubeujuang maté syahid. Nyoe bak droeneuh bèk jaweueb bak lôn. Untuk teungoh malam neuseumbahyang, oh, neusaat neuseumbahyang istikharah. Nyoe teungoh karab teungoh 2. Jadi neuseumbahyang istikharah, peue alah ilôn bah maté keuneuk taeun manok keuneuk taeun mantong daripada itimbak lé sipa-i. Ha, hana peue-peue. Sabab nyan kan pilihan hak autonomi, hak asasi nyang geubri lé Allah. Peue galak neupeujak fisabilillah ataupun galak EU mantong neupeulheueh jaroe deh, bok yuk maté cit kan. Jadi nyoe mandum tergantung bak bansa Aceh uroe nyoe. Merdeka atau hana merdeka bansa Aceh, tergantung pat mantong bansa Aceh tinggai nyang cinta kepada Aceh. Nyang cinta kepada hukum negara Aceh, nyang cinta kepada tanoh ié, bak geutanom peue kan. Ujong boh hana watèe geukoh boh, teukena geukoh ujong bacut, keu geutanom kan. Peue na teuingat ata nyan? Dak lôn pih ka trok Belanda kena cit geukoh ata nyan. Ka? Watèe lahé teu adoe teu kan di na yub tamèh jih geuteumiyueb. Peue kheun nyan, ari-ari kheun noh. Ha, adoe teu. Jadi uroe nyoe bèk lagèe mah, kon tapeugah hina awak Jawa. Awak Jawa hana itanom ari-ari nyang di tiang laôt tu. Supaya ureueng Jawa rata nanggroe jih tinggai lagèe angén jih. Rata, nyan kalon, rata nanggroe ka tinggai. Hai woleh. Ureueng Aceh lagèe lôn nak tinggai Belanda beuhayeue that, cinta that keu Aceh. Maka uroe nyoe, konsekuensi perjuangan Aceh na di dalam manajemen jamaah Aceh. Nyang tadi tapeugah bunoe na konsep, na agenda, na strategi, na bèk lé uroe nyoe. Nyoe lakèe meu'ah, hana peue dak ideungoe lé awak-awak bin pih nyak carông ni, tapi carông awak nyan inoe. Seubeutôi jih peumeurdeka Aceh, seubeutôi jih na dua boh strategi. Payah tapeusadar Indonesia dipulang, diteubiet dari Aceh. Contoh, nyoe lakèe meu'ah. Pakon Palestin sampai ngon uroe nyoe ka diakui 149 boh nanggroe akui Palestin di donya nyoe. Malah ka na duta besar di, termasuk di Indonesia ka na duta besar. Oke, pakon hana merdeka lom? Karena hana dipeuleueh lé ureueng nyang peugah peukara. Soe nyang peugah peukara? Soe penjajah jih? Israel. Meunyoe uroe nyoe Israel teubiet, uroe nyoe ka merdeka Palestin. Meunan cit Taiwan. Taiwan, 37 boh nanggroe termasuk Amerika superpower ka diakui Taiwan. Nyoe lôn share bacut beuh. Kon peurunoe nyoe beuh, sharing nyoe. Sampai ngon uroe nyoe hana ipeuleueh lé Cina nyan pulo Taiwan. Mantong meupeukara karena hana ipeuleueh lé Cina, karena meupeukara ngon Cina. Contoh lam saboh treuk. Pakon Aceh uroe nyoe hana merdeka lom? Karena sipa-i hana tem peuleueh. Inan hana meunan lé nyan. Meunyoe masa tikoh ka itoh boh, ka maneuek ka meucucoe lom. Ka leumak, na lom nyang ibantu lé lamiet bunoe. Hana itu soroi, ka gadôh marwah, ka jeuet keu bansa lamiet. Jeuet keu wali. Hah? Nyoe nyang peureulée neupahami droe. Pakon Habibie dipeuleueh Timor Leste? Sah kan? Merdeka segera. Padahai awaknyan hana trok meu 1 juta pih baroe jih, 800 sekian ribée awaknyan. Free choice jih keunan, self determination nyan 31 Agustus 1999 terjadi referendum ini. Ha? Bergabung dengan Indonesia atau pisah dengan Indonesia. 78 persen ipilih merdeka awaknyan. 22 persen ipilih Guterres. Nah, tengok ni. Nyan pengkhianat Guterres nyan. Uroe nyoe pih ka deuk troe nyang di Jakarta sigoe bakong nyan. Nyan akan takalon singoh pengkhianat-pengkhianat perjuangan nyang di Taliban nyan di Afghanistan cukôp le munafék. Ureuëng Afghanistan pih Islam cit, lagée di Aceh. Cukôp le Islam ureuëng di Aceh tapi munafék keureuja saban ngon sipa-i. Nyan singoh nyoe kheun bahasa Aceh, nyoe singoh ka teudong Aceh nyan persis lagée pengkhianat di Taliban, hai dua plueng. Amerika i Trump. Ha, meunyoe kheun pepatah Aceh pun kheun lagée pengkhianat di Vietnam. Nah, tengok ni. Vietnam jeuet diusé Amerika, merdeka, bebas Vietnam. Tapi na pengkhianat Vietnam pai poh droe, bunuh diri istilah jih. Di Aceh akan kejadian singoh nyan. Peue kheun lam pepatah Aceh? Meunyoe iplueng u laôt, ikab di keutuka, iplueng lam krueng, ikab di buya, iplueng u darat, dipoh lé bansa tu. Nyan pengkhianat-pengkhianat nyan. Neutandai. Nyoe bai rekam nyang ideungoe lé pengkhianat uroe nyoe, nyang pungo-pungo keu lamiet Jawa tu. Nyoe jeulaih tapeugah haba kan? Pakon deuh tapeugah nyoe? Karena sah secara Islam dan sah secara hukum internasional. Beurangkapeue mantong cara jeuet tapakai. Karena strategi yang dipeugah lé internasional adalah saboh bansa ipeubibeuh droe, mamandum jeuet pakai, han jeuet tudoh macam-macam. Bék gara-gara MoU tanyoe na halangan han jeuet berjuang, enteuk ditudoh teroris. Nyan hana nyan, propaganda bui nyan. Nyoe ka lôn kheun bui, nyoe ka kasa. Ci neupeuteuntée bak kamoe nyang paléng, nyang peureulée kamoe teupeue berarti sistem bunoe. Peue ka na, peue gohlom na, dari mulai manajemennya kah, strukturnya kah, dan lain segala macam. Yang mungkin hanya neubi kisi-kisi mantong ataupun neupeugah mantong ka na, walaupun hana neujelaskan secara teknis hinoe bak TikTok. Oke, silahkan Teungku Agam Atallah. Ya, izin Teungku Syeki, jeuet langsung. Lanjut. Lanjut, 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 lanjut. Oke, jroh, göt Teungku Walid. Jadi kan mungkin nyoe lôn klarifikasi dan lôn luruskan masalah lôn peugah bunoe. Di Aceh kan 100 persen geutanyoe bansa Aceh nyan kan Islam. Di Afghanistan 100 persen Islam. Tetapi perjuangan nyoe pakon doubling su jih. Ci nutup mic lé Teungku Walid. Oke. Oke, lanjut. Wah. Jadi kan di Aceh nyan kan mamandum ureuëng Islam, tetapi kan hana mamandum ureuëng Islam nyan nyang muprang lagée geumuprang lé GAM tadi. Meunan cit di Taliban Afghanistan di Afghanistan. Di Afghanistan saban kondisi jih lagée Islam di Aceh. Tetapi nyang muprang jeuet keu Taliban kan padum ribée droe saya kan? Kan meunan maksud lôn. Jadi kon peukara taperdebatkan Islam atau hana kon Islam nyoe. Taperdebatkan peujuang ulée ureuëng Aceh nyang jeuet keu munafék. Arti jih hai tem lé berjuang lagée berjuang lé GAM meureukoh lam uteue. Ataupun nyang di gampông, meunan cit di Taliban, watée diusé Amerika, diusé, nyan harus jeulaih lé. Maka watée meunang Taliban baroesa, nyan awak-awak nyang munafék baroe nyang bantu Amerika nyan payah plueng. Meunyo Aceh, galom-galom taeu kiban keujadian, nyan ka hanjeuet, meunan lah kira-kira. Oke. Menyangkut deungon na atau hana, kiban hana. Uroe nyoe neukalon 15 thon nyang ka lahé. Keudua, ilôn lôn nyoe kheun istilah bahasa ureuëng hana seunang keu lôn, nyoe ifat lôn kayu ok, ok, ok. Kiban bék ta ok, nyan kata meusumpah, kamoe ribée goe meusumpah, cerita jih. Kan wajar nyang tapeugah lagée nyoe. Nyoe kan seumangat cit lôn watée deungoe seumangat ureuëng droeneuh. Kiban hana. Mangkon hana tapeugah A, B, C, D, nyoe ka kuat meurumpok ngon nyoe, nyoe kan ka mula ulang seubeutôi jih. Nyoe seubeutôi jih peurtanyaan nyoe hana peureulée tajaweueb dan hana peureulée neutanyong ata tasot. Meunyoe geutanyoe hana taberjuang, hana tapeugah haba peujuangan, nyan taboh. Nyan beumuphom pih ureuëng geutanyoe. Ka? Na uroe nyoe lakée meu'ah nyoe. Beurayeuk that, kon tapeugah keu gob. Nan tom deungoe keutua parlok ipeugah haba lam TikTok lagée tanyoe peugah, hai na kan? Karena jih hana lé berjuang, karena kan, karena nanggroe jih, karena Indonesia. Meunan cit keutua Parnas di Aceh. Na ipeugah perjuangan, hana ipeugah lé jih karena nanggroe jih. Tinggai ipeugah pane kursi kumucok, kumuduek inan 5 thon, nyak-nyak jaminan udeb ku aneuk-aneuk ku beutroe, inong-inong ku beutroe. Ureuëng laén maté, maté keudeh. Nyan na. Nyang tamong bak TikTok nyoe watée tapeugah peujuangan nyoe teumasok geutanyoe nyoe. Kan ureuëng berjuang cit. Walaupun di typing macam-macam hana peukara bagi geutanyoe. Awak nyan hak udeb ureuëng. Tanak sabab tanyoe ureuëng beukeu istilah jih makhluk sosial. Hana mungkin tanyoe tameungon ngon kaméng jak peugah, i kaméng jak kheun keu lôn. Hana mungkin jih kheun keu lôn kaméng nyang meupeugah haba pih han jih kan. Baik keu lé ureuëng wajar tanyoe pih han bék beungéh teuh. Cuman meunyoe ka berhadapan-hadapan, nyan wajéb takab-takab geutanyoe. Nyan keuh peujuang. Peulom nyoe teunak teumeunak, istilah jih. Nyan wajar lah. Jadi bék na keusan uroe nyoe, watée sidroe-droe ureuëng emosi ka diserang pribadi. Oh, mak Teungku Fadlun ka geuteumenak mampu ilôn hana haba. Jadi hana jeuet that-that nyan, nyan karakter geukheun tabiat. Jadi tabiat geutanyoe nyoe keuh nyang teungoh taberjuang di Aceh nyan. Karena tabiat bangsa Aceh nyan identik dengan Islam. Karakter ureuëng Aceh nyan adalah karakter Islam. Ureuëng Aceh nyan adalah Quran berjalan. Meunyoe dipoh ureuëng Aceh lagée ipoh Quran, meunyoe itot ureuëng Aceh lagée itot Quran. Meunan kira-kira. Jadi persoalan nang hana cit kiban hana. Kata peugah. Ha. Jadi persoalan uroe nyoe pajan action jih, pajan nyang tapeujak nyan. Bèk lé nyan, bèk lé nyan. Ka di, i kamoe meunoe instruksi bacut, Bang Agam Ata Allah. I kamoe pengen meudeungoe bunoe, pengen meudeungoe peue keuh kana sistem jih di luwa nanggroe. Nya meunan peue kana keu manajemen jih di luwa nanggroe. Adoe Walid nyang meutuah, kiban hana. Ka hai padum boh sigoe, kon saboh, limong boh kana. Kiban hana. Cuma nyang jeuet keu masalah uroe nyoe bak Teungku Syeki, bacut-bacut. Nyang jeuet keu masalah ngon Teungku Syeki, padum-padum boh phon nyang kontak nyoe kadang hana iboh telepon, hana jeuet, hana support secara langsung, hana support secara fakta, buku tertulis, hana tertulis. Nyan jeuet keu masalah uroe nyoe komunikasi kan. Beutôi jih geutanyoe nyoe nyang jeuet keu masalah kan komunikasi. Oke. Mungkin nyang paleng lom rayeuk masalah meunoe Teungku, Bang Agam Ata Allah, ureuëng Aceh ka lheueh geuseumayang istikharah mandum-mandum hingga deuh lam lumpoe han geutem lé muprang. Kiban cara tapeugét? Madum sang nyang han tem muprang nyang keu ureuëng nyang bèk madum. Na cit ureuëng item, tabat tanyoe ka hanjeuet, hanjeuet tauku lagée nyan, nyan hanjeuet droeneuh. Hana aklem ju mandum. Oke, luar biasa. Oke. Oke, sebuah pertanyaan yang luar biasa ka lheueh terjawab. Oke, pertanyaan yang berikut jih. Meunyoe memang seandai jih tanyoe ka lheueh tamuprang habéh-habéh gah lagée kejadian di Palestina lagée droeneuh peugah bunoe, tapi hana dibilom merdeka, ataupun han ipeuleueh lé, tidak berbicara lagi merdeka, karena memang Aceh merdeka, han ipeuleueh itu oleh RI ataupun ureuëng pemerintahan Jawa, meunyoe ureuëng droeneuh kheun, hana lom ipeuleueh, cukup le ka meuninggai ureuëng, peue teuma nyang harus lom talakukan? Silakan, Teungku Agam. Contoh, contoh. Sini mati ni, mati ni. Nyang nak berhaba mati ni. Jeuet lom berhaba bacut. Maka jih. Nyoe kalau menjawab nyoe lé, ada offset, bacut, bacut. Terus nyan lôn jawab ron. Lôn jawab Bah Walid nyak. Hai puas, pane na puas tanyoe kan diskusi kan, hana perkara. Lôn mubi contoh, pakon Timor Leste dipeuleueh lé Habibie. Nyoe contoh keu Aceh singoh. Hana lôn peugah langsung laju. Sabab hanjeuet ijih. Oke. Ketika perjuangan Timor Leste yang dilakukan oleh Fretilin yang di dalam jih komandan jih Gana Kasmao, di luar jih adalah terjadilah pertemuan nyan sehingga na saboh kesepakatan baru harus na referendum di Timor Leste tanggal 31 Agustus 1999. Nyan merupakan tekanan dari peue nyang disiasati, dipeugah strategi orang propaganda terjadi penembakan Santa Cruz. Na teuingat droeneuh nyang maté wartawan internasional limong droe? Watée jak Bill Clinton keudeh, watée pertemuan di Bali. Ha, nyan neulop nyan, bèk nyoe panyang cerita jih. Ketika nyoe lôn peugah singkat-singkat laju. Maka uroe nyoe bansa Aceh beulagée awak Timor Leste cit beuna nanggroe nyang jeuet teugon Indonesia sehingga diakui peu kheueh dalam bentuk self determination ataupun dalam bentuk iteubiet keudroe tapeusadar bansa nyan bahwa nyan Aceh tanék geutanyoe melalui bargaining international pressure. Nyoe penting Teungku Walid. Meunyoe nyan ka nak tanyong droeneuh kan, hana peue-peue cit nyoe sebagai sharing. Lagée nyan Walid ilée.